Ar ôl dringo'r llian bwrdd, mi gyrhaeddon ni droed y gacan. Ond mi oedd hi'n debycach i fynydd eira na chacan. Waw! Roedd hi fatha bod mewn gwlad hollol wahanol. Gwlad llawn eira. Ond yn sydyn... Hei! Hei! Eisin! Wel, ar y funud i. Am llaw ar yng nghalon mi welish i erioed neb yn bita eira o blaen. Ddim eira do go iawn, naci?